morning, family members. Finally, etu moi la sati laga dukan te punchise. So it's Nagaland Royal Accessories, ke Kota Village Zekial te ase. Yate. So let's go. Moi bike ache to olop modify kuribole ase. Aro koi jai kena sabo de first. Hello, good morning. Good morning. Rise and shine. Long time na? Oi. Okay. Ai, ai. Kiba laga ase koi rakhe na? Apni ki asile Insta te page te paise. Etu yate kiba tala laga to? Chin mount to. Chin mount etu khan ase na nai? Ase. Etu khan ase. Kwa? Etu tinta quality, first quality. Kwa, kan ni? Price sai sabo ni? Ar kini ajikali? Sob bhal ase. Sob bhal na? Ek kono nokta to. Kuntu thik hobo. Itu to, Viku to, onan itu bisai thakise na? Viku to, if you are watching this, apni bisai thaka to yate ase de. Online, aro online price aro itu khan to kini ini difference ase na nai? Online mula bishi wala products to online price lo the same or olop komti wala. Komti wala. Oh, nohole itu bhal. See? Ini itu khan bi range kiman nishina de bo? Itu wala not thaka la to, itu 600 ase. Aru Wow. Hoi. Acha. Itu GoPro mount ase, itu wala 500. 500. Itu wala to, itu wala olop nala ase. Acha, acha, acha. Itu 400 rupees. 400. Ai? So, itu bi GoPro la mount ase tu na? Hoi, hoi. Two in one, right? Hoi, hoi. Okay, okay, okay. Mobile la clamp to olaise bole. GoPro, hoi, hoi, GoPro na. Acha. Moi kuntu color doi palo bo? Color, black? Helmet, black palo. Black ke palo na ki? Black toi try korise. Hoile bi etu mount to olai dibo. Olai dibo na etu to. Viku to, Viku to. Your mount is here, okay? Moi upor te dali tu na moi laga to. Hoile etu kota kura tu noni to. Ai, last time ai. Aru ai, fog light khan to ase tu na? Hoi, hoi, fog light bi ase. Fog light bi kiba kuribo. Oh, puli la na? Ai, helmet tu inia kuri de koi. Tai la na? Bhal para chulai ase na? Aiya, bishi bhal. Nei. Chuba, ai. Aiya, yate para luise na? Hoi, etu luise to. Aru kene ase, comfortable? Comfortable. So nice. Wah, oi, chuli bi lamba ase to, brother. Height bi lamba. Helmet tu mocha ase de. Try. Ya, ya, ne ek bar. Eneka dikha na. Bishi bhal lage. Jen tu olop tight hobo de padding tu na. Hoilebi laga bishi thik ase. Mocha ase, comfortable ase. Yeah. Tu talibo. Ekbar tali sao ni, tu bi. Sure, sure. First, itu na. Anyhow, anyhow. Ya, boleh, boleh. Mocha ase wa. Yeah, first the elastic. Aji bi, kiman lobole ase? Olop sabole aise, aji. Moi bi fog light aro GoPro mount khan talibole ase. Nice, ya. Yeah. See. So, brother Roy. See, etia talai ase. Hoise na? Aro fog light khan to? Fog light to, moi bi ekta cholai ase etia na. Ko apni la kuntu cholai ase? Moi la bike te etu wala cholai ase. Acha, acha, acha. SJG la ase. Etu color ki ki ahibo? Etu wala to yellow cover koi, because etu cover to olaise, dalise koile yellow ase, olaise koile white hoi jabo. White bi paribo, yellow bi paribo na? So etu cover ekla dalise koile yellow hoi jabo. Yellow to bhal na? Hoi, hoi. Moi last time etu kiba te jaise to 150. Yes, yes, yes. Etu laga, etu time te bishi dukh paise to. Hoi. To etu wala cholai ase. Oh. And etu SJG brand la ase, bishi bhal company ase etu na. Acha. Fog light khan te. Warranty khan ase na nai? Warranty to moi nide. Acha, acha, acha. Hoile bi 1 year to kina hoile dibole ase etu. Hoi. And then within few days problem hoise koile, moi bi product customer service di kena product service dibole try kore. Oh. Lagile replace bi kuri dibo. Replace na? Hoile genuine hobo lage. Aro mon khan to aro bishi ase na? Hoi, hoi, stock te ase. Stock te bishi ase. Aro etu khan to lights khan to. And I mean mirror. Bar end mirrors khan ase. Kunba oval, kunba round. Round hoile bi chutu dangor ena ase. Sob bike laga na? Hoi, hoi, sob bike te ghusibo. Aya, aro etu tubeless. Hoi, tubeless. Tubeless chula khan tu etu bishi important ase long ride ja time te. Aro etu tu mobile laga na? Mobile charger holders. With charger. Aro etu khan tu etu R15 V3 la gear lever ase. Acha. And then etu gear lever protector ase etu. Etu tu na? Hoi, hoi. Any bikes te ghusibo etu. Aro etu tu ki asile, signal light khan? Hoi, hoi, acha. Indicators khan ase. Indicators khan na? Kunba etu body indicator ahibo, etu notun khan ase. Ha, ha. Aro normal indicators khan bi ase. Etu KTM type etu khan krak, enia, enia na cha to? Hoi, hoi. Aro etu, oh, lights khan bi ase de. Etu ki la hobo etu khan? Etu Classic 350 nohole Royal Enfield khan la de etu wala ase. Oh. Aro R15 sports bike khan de, especially R15 de, etu wala indicator, etu carbon fiber la de ahibo. Acha. With indicator ahibo. So, connect kurise koile to, etu indicator. Eni ahi jabo na? Hoi. Aro ekta ase, R15 la na? Aha. Etu stealth mirror koi. So, bishi wala traffic. Hoi, hoi. Kawasaki Ninja nohole R1 etu khan la de thake etu wala na. Aha. So sorry, not Kawasaki, hoile bi R1 khan de thake. So, ena adjustable ase. Oh, nice, yeah. Aro etu khan, etu ki la, etu khan tu ki khan la ase? Etu MT-15 la visor ase. Bike la na? Hoi. Etu bi ekta design ase. Wow, nice. And then etu universal visor, etu tu bike nohole scooty khan te ghusibo. Etu R15 V3 la visor ase. Acha. And then etu bi universal ase. Kunba la tu nughuse, kunba doubt kura tu, etu sob te ghusibo ena hude. Etu time te actually moikhan kunba te tu etu visor te drill kurina nijor la te dali de. Aro aise aise moi bi etu tu Himalayan te jabo tu na? Hoi, etu perfect fit hobo. Apni laga ki asile, dukan notun ase, moi la sati bi, moi bi ekta tu dalibo lage. Okay, okay. Na? Thank you so much. Moi ekta dalibo. Olop piche te ne? Dam tu nohoi tu na? Nai, nai, nai. Reasonable ase bola? Reasonable ase. Etu wala tu, etu khan tu 1200 ase. Oh, acha. Bhal ase na hoile tu. Etu khan tu ki khan handle khan na? Hoi, hoi. Chain spray. Aro yate dual switch khan thakibo. Ketiaba tu moikhan fog light aro nohole alag lights khan dale. Aha. To switch bishi dalibole olai jai. Etu time te etu khan bishi handy ahe. Jaga bishi consume nohoi. Acha, acha, etu, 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 ekta jaga para hoi jabo. Oh. Etu khan, etu tu Christmas bi punjai ase. Etu koti dalibole asol to? Etu helmet khan. Acha, acha. Christmas time. Chokra chokri khan etu wala bishi wala lagai. Christmas time di na? Oh, etu bi helmet na? Hoi, helmet te etu lagabo. Acha, acha, acha. Aro lights tu bishi ase sabi. Hoile bi bhal ase. Yellow thaka bi na. Aro etu tu? Etu wala tu aerodynamic bag koi. Acha, pani khan bi ase na nai yate? Pani tu nai na? Pani mane? Under te pipe. Oh, utu wala tu nai. Alag ase na etu tu? Utu wala alag ase. Zip tu kote ase etu tu? Zip tu, etu wala tu, etu bag la bhal tu bitor te ase. Oh, manu khan chor kuribole mon jai koile yate para chor kuribo naparibo. Naparibo. Because zip tu yate ase. Etu ki hoile bi under tu kiba kuribo lage na? Hoi. Oh, nice ya. Waterproof tu aro. Hoi, etu wala te rain cover bi ahe, taila bag la na. Acha. So, taila rain cover tu yate ase. Oh, etu wala para apni cover kurina bag camera khan, laptop khan, ki khan, saman bishi jabo, bishi bhal ase. Aro etu girile bi safe ase tu, safety ase tu etu tu. Aro this one is, I think, reflector, right? Yes, yes. Oh, ai, bhal ase no, etu tu. Etu khan bi any range kiman te ahibo? Etu 2900 la ase. Acha, acha. Aro discount bi thakibo na? Hoi, hoi. Acha, knee guard khan bi ase. Aro helmet khan tu, ki khan bi, etu Classic la na etu tu? Hoi, hoi, etu Classic la handlebar, exhaust. Handlebar khan bi ase na? Dominar la crash guard, Xpulse la bi ase. Acha, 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 acha. Classic khan la bi ase. Classic na? Aro helmet khan tu? Etu helmet tu itya Stutz, SMK, etu khan la gliders, aro AGN ena la ase. Range tu half helmet pra start kurise koile tu 500 pra start hoi jabo. Acha, acha, acha. And then it goes up to, like, etu wala khan nishina tu 5900 la ase. Okay. SMK motocross la, SMK Ultra. Etu khan Delhi na kot para ani thake? Hoi, kunba Delhi, hoile bi dealer lo de, bishi wala ane. Ha, ha. Ai, etu ekbar lagai sabi na, kina thake? Hoile bi helmet tu ini dam laga chulai bhal. Hoi, etu last time bi etu bike accident etu gari para chapaise na. Hoile bi etu quality bhal thaka para eku kura nai to. Ini yate chapai kena na hoile bi panga nai. Aru etu dalibo na. Goggles khan cholabo paribo. Wah. Eman moja ase de. Off-roading chola khan na aro na. Bishi comfortable. Moi etia laga saise toh. Eman kiba ase. Comfortable ase. Wow. Aro jacket etu khan kiman ase? Etu khan toh range. Etu stock te ase na, na aro? Stock te ase. Ekbar lagai sabi na kini thake ene. Okay. Na? Wah, wah. Etu toh ki khan sob ase toh. Acha. Windshield, etu khan sob ase na? Protection khan. Protection khan. Oh, etu bi protection ase. Acha, piche te bi ase. Yate bi ase. Oh, yate bi ase na, aro na? Kohima te thaka na, especially bishi kam ahibo etu. Waterproof toh aro na. Fully waterproof ena toh nohoi, hoile olop toh resistant. Hoi toh, hoi toh. Leather la. Leather ase toh na. Ekbar rotate kuri sabi toh. Yeah, it's nice, yeah. Aro stock te ase na nai? Hoi, ase. Ase na? Okay, it's so nice. Aro tala khan ase na nai? Lock khan bi ase. Ajikali bishi chor kore. Bike bishi chor kore, etu para lock khan bisaribo lage. Acha, helmet toh, etu bi bia toh nohoi toh. Etu ki laga ase etu? Etu bi SMK la ase. Moja ase de. SMK Typhoon matte black la ase. Etu visor toh transparent ahe. Acha, acha, acha. Ene change kurina rakhi dise. Oh. Black na. Aro etu original visor te toh anti fog bi ahe. Moikhan ajikali winter time, winter ahi ase. Hoi, hoi, hoi. Winter time te toh moikhan la visor toh pura fog hoi jai. Hoi jai, hoi jai. To etu karne taikhan anti fog kurina ekta dhali na ase. Oh, aro ekbar khuli sabi toh. Ase double visor ase. Acha, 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 yate. Lagi toh etu khan. Acha. Aro pani kida MTB na? Hoi. Saman khan toh quality bishi bhal bhal laga ani na ase etu. Yeah. SMK. Tala toh ase na? Hoi, hoi. Etu bi, acha, knee guard na? Hoi, etu bi knee guard ase. Okay. Aro etu khan ki ase? Etu handlebar weight ena koi. Handlebar weight. Hoi, etu moikhan la handlebar la ending te etu khan lagai. Oh. Okay, okay. Oh, etu ase? Hoi, etu ase. Etu kote dalibo aro? Etu wala, ekbar sabo timo. Okay. So, koa. Bhal na? Salam. Olop modify kuribole ase. Okay. Aya, ay, oh, salama. Salam, salam. Oh, bhal na? Ekdom. Bhal ase. Aro? Chami vlog bi yate ase. Tai bi YouTube channel ase de tai la. Na, abhi to chori nahi karega. Ko, ek jo udhar se rakh, kini ata demo karega. Haan. It battery system, right? Battery system. Okay, lock na? Lock na. Aro by chance manu khan chor kuribole signal dibo etu? Signal dibo. Kinia? Olop hili de na. Acha, tahan eni chor kuribole. Acha, acha. Enia kurile? Aro etu kiman deri hala kuribo? Olop to olop minutes hala kuribo. Acha, acha, acha. Eni olop vibration dile hala kuribo na? Hoi, hoi. Sensor na? Nice, nice, yeah. Etu to ajikali bishi chor hoi jai. Etu to tala to bishi important ase. Moi jun to same bosti ase. From same village. Yeah. Apni bi kiba kam chuli ase yate to ki khan to? Oi, banner wrapping khan, sticker khan banai ase. Wrapping khan to na? Dukan ase sticker khan to na? Koa, koa. Ena type banabo, sticker khan. Oh, moi bi kiba la olop dalibo no, ena hoile no? Acha, thik ase. Acha. Biya nohoi to, kiba to? Hand glove khan, ki khan bi sob ase na? Etu ki la ase, bro? Etu handle grip ase. Handle grip, oh. Bhal quality la ase. Aru etu? Etu wala long ride khan ja time te moikhan accelerator ena grip kurina mari thaka toh wrist te pain hoi jai. Acha. So etu karne etu wala cholai. Kini, matlab etu kini kuribo? Etu wala. Etu olop moi la accelerator te etu dali dibo. Etu? Hoi, hoi. So, apni cholai ase na nai? Hoi, moi bi cholai ase. Etu wala accelerator te etu ena hoina dali dibo. So, accelerator te next time. Acha, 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 mon enia nohobo. Hoi. Khali enia ta hobo. Etu para ena press kori dile accelerator te jump ena ase. So, long ride time te mon etu wrist to olop to aram pai. Aram paibo. Acha, ai, saman khan to bishi ase to. It's nice, yeah. Kiba etu lo olop to ase na? Hoi, hoi, hoi. Tala khan to etu to bishi important ase etu. Oh. Aru ai, kiba khan to dali sabo ena hoile. Alko fog light. Aru etu ne? Etu hola na? Okay. Ne? It's, aru ai, etu tu chest guard ase nohoi? Moi la sati khan etu bisari thakise tu. Hoi, etu chest mount ase. Oh. Last time bi etu Tiabong bi etu kinise, etu bisari bisari. Nohole GoPro la, etu khan laga na? Dimapur te saman napai ro. Hoi. Tala. Acha, parts khan ase etu. Unok tang mai ekta na chilan de. Etu khan aro next time bi ki khan saman khan anile bishi bhal hobo etu. Next year. Hoi to, hoi to. Aru yate? Inge mount ase. Oh, mount. Yate mount kuribo. Mount la to ase na? Hoi, hoi, yate. It's nice, yeah. Aru olop tight kuribole sob pari jabo. Bishi ase saman to. Hoi. Oh. Family members to mai. Langa kar modify ro ba. Na? Kokodan. Kokodan. Salamat ang. Oh, okay. Wah. Mocha para ulai to. Oh, so nice, yaar. Oh, machine gun etu khan sob to ase na? Aru moi la bi etu kiba to, kiba, Nam to na? Nam to kiba kuri dibi ne? Change kuri ase. Aru etia ki khan sob paribo? Shirt khan. Shirt print, banner wrapping, aru sticker khan na. Long ase banner khan to. Aru reflector laga ki khan to sob ase na? Acha. Reflector khan sob ase. Oh, bishi bhal ase etu. No, ni laga to nokoli de. Wow. So this one is vinyl print. Tapa. It means Himsen na? Oh. Steady work ase na etu na? Yes, yes. Aru etu kiman second etu be? Etu bi 20 second. 20 second na? 180 degree. 180 degree. Okay. Start. Acha. Wah. Etia toh hoise na? Wow. Now it's ready to wear. Yes. Wah. Bishi bhal olaise. So, etia toh brother para dali di ase. Okay. Oh, talur na. Okay, ama. Na? Ajar ma bo. It's fine. Oh, lock to male. Oh, lock male. Kisama, kisama. Okay, etu la extension bi dalishe. Aru etu dali bole ase. Jai ase tai toh. Hey, brother. Business to next time, no? No. Ama ke bi salam koi dibi. Hey. Aya, yate bike banabole ahile toh coffee bi khilai yate toh. See. Na, thank you. Okay, helmet di dali bole. Yate ahi jabo na ki na, brother na? Okay, okay, let's see. Wah, wah. Etu ki la printer ase? Vinyl cutting machine ase. Oh, vinyl na? 3D printer ase na? Wah. Wow. Thank you. Final touch, olop spray maribo. Wah, abhi to smooth. To kolam hai na? Kimchi. 사랑해. 사랑해. Apni jabi, mok di do. Apni jabi. Apni jabi ko? Apni jabi, apni jabi. Let's go to Alag, alag. Hostel, hostel. Hostel de, hostel. Ki school te puri ase? Community education. Oh, class kiman kiman te ase? Oh, alo ni mo. Aiya. Ata biro. Sa chale. No, next time look for there. Bye bye. No. Okay, etia print out kuribole ase Dimapur Ao Baptist Arokho. Kiman second rakhibole ase? 20 second rakhibo. 20 second na? So let's see. Aru kiman degree de? 180 degrees. 180. Okay, let's go. Bishi bhal ase. Wah. Kunba dong. Anu, anu de. Brother bi ahi kena ase. Hello. Yes. Check. Brother bi Changki. Hello. Moa. Moa. Bhat khaise na kha nai bole. Kine asile? Chingri, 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 chingri. Chingri, chingri. Etu. Utsa khan bi Changki khan ase to. Oh, very good, very good. Hello. Yes. Good night koile. Aya, Aya Tubung. Aya Tubung. Oh, Changki no Aya Tubung da. Aya Taru dama. Aya Taru dama, Aya Tubung. Aya Tubung. To all the Changki family members. Hello. Yes. Thank you. Thank you, thank you. Brother. Yeah. Tang etia to 20 second hoise. Brother para etia ulabole ase. See. Try de. Woo! Che. Oh. Ready to wear na etia to. Wah. Thank you. Aro ini costume bi ki khan bi pari jabo na? Sob pari jabo. Wow, okay. Aro etu kiman minutes rakhibo, brother? Etu 20 minutes rakhibo. 20 minutes da? Oh. 20 second.